Alhamdulillah kawan-kawan, kita dapat satu akhirnya. Lalalala. Bagus nian burung ini, penguku, suara besar. Burungnya juga jinak tadi. Waktu mau diambil baru dia terbang. Waduh. Ganas nian pikat ini. Waduh. Oke, ini poin pertama pikat baru kita. Pikat ini kita kasih nama TB. Nah. Wah. Oke, mantap. Kita cari target lagi.